Sabar, Tuanku. Sabar, Tuanku. Sungguah pun mamak ujuang ka pangka nan ambo sambah rapek sagalo niniak mamak. Sarato guru nan lah baik, sarato malim jo ulama. Nan badunsanak dan basudaro nan buah kamu sajo. Bako kato nan anak baranak ipa basancukuik, buah limo suku paro kapado bundo kanduang imbau di sinan ambo tibo. Jadi, sambah nan nyo jaleh, juaro nan nyo nyato, nan patuik carito ko kini. Kapado niniak mamak pangka kato ambo tibo. Sabar, Tuanku. Lalu, lalu. Alah kato ambo tibo kapado mamak pangka. Tibo lah tibo niniak nyato, pandang lah tibo niniak rupo, nyato pusako banjuran, nyato adat sasungguah nan tumbuah carito ko kini. Anak urang di Batu Sangka, maka di Kapadang Panjang mambelok satangah ari manjalang sambil rayo. Rupo tasadio di pangka di kacau lemang. Nan talatak di tangah-tangah duo batang kito nan basamo. Rupo lah samo kito buek, bantuak lah samo kito pandang. Ndak ado rupo sapamandangan, lah tangah puluah tu di pangkalan. Apo tu kotak bakotak, bamorek muko balakang. Minumlah aia nan talatak, makanlah kue nan saudang. Manuruik caro nan biaso, nan sampai ka niniak. Tuan Sambah. Sapanjang kato nan sumando tadi, kato nan sabananyo nan talewat kapado kami niniak mamak nan bapangka atau nan bapukuak. Tapi sapanjang pun baitu, mulai dikiliak ka bacarabin, ka bayang umpamo padi, kok manalah mulo nan bani bakato lo lambang. Bani baabek nan takana, ku dijako nan sasuai. Tapi sakarang ko kini, kito duduak bosong jo bapangka, duduak basamo lah lapek. Nak kami cari kito bayo, nanti kito bayo. Manantu. Mamak Malin Ujuang. Ayo. Asakah nak? Apolah sambah kapado mamak Malin Ujuang kini ko satantang silo daripado urang sumando kito. Kubunyi lah samo kito danga, lalu samo kito pandang. Apo lah bunyi kito danga satantang aia talatak, tak di bumi nukok. Suok lah nukok surang-surang. Bantu apo nan danga, pulang barupo lamak, danga aia talatak, danga aia talatak. Sadiak kito kan sapakat kito urang lain, batunggu yang lamak, pulang barupo lamak. Lah sampai tu, Mak. Kiro-kiro, Mak. Sapanjang kato mamak tadi, itulah kato nan sabananyo, kareh lah labiah bak bidang, janiah lah labiah bak dirasi. Elok bak paneh sudah ujan, tarang bak bulan di saleh. Tapi samantang pun baitu, gantang dek budi canyogo, cupak dek kato urang paliang, lapang kito duduak basamo, sampik kito duduak surang. Dek kami lai duduak basamo, kami bao kato baiyo manunggu nyo, Mak, siko. Biasolah lah datang manunggu. Anak, ka paruik makanan lantak, ka kuruang makanan kunci, babaliak ambo ka mamak nak maulang kato nan tadi. Dek mamak sipaik mananti, dek kami sipaik baiyo, lai ka nanti nan tibo. Sapanjang rundiangan mamak tadi nan datang dari mamak limo suku di ujuang bumi nan kami danga. Tiap dari rang sumando, tiap tu kotak bakotak, minum lai nan talatak, makanlah kue nan taidang. Kan baitu kato mamak tadi. Kami ateh namo mamak nan di ujuang, Mak, lah taniat kami tantang itu. Kang dek mamak masa lalu. Pulang sambah. Sapanjang kato mamak tadi, iyo pulo mah kironyo. Kok iyo lah sapakat tantang itu. Kito duduak sapakat, bako kito datang ka bako, Mak. Balalu, Mak. Bako. Alah ka diimbau kapado bako kini ko. Satantang silo, pulang dari urang sumando kito ko, aia talatak, mintak diminum rokok, mintak diisok surang-surang, baitu kato nan datang dari urang sumando. Iyo nak mamintak dirantak saragam supayo lembang nak saling sini, itu kito kan elok bako. Sapakat kito kalau elok, batunggu di jalan bako. Alah sampai dah, Mak. Betul, betul. Sapanjang panitahan Mak tadi lah kami, Mak, sapanjang kato lah kami danga, sapanjang bunyi kareh lah labiah badindang, janiah lah labiah badibasuah, elok bapaneh sudah ujan, tarang tantu lah babulan baleh. Samantang pun baitu, gantang dek budi canyogo, cupak dek kato urang paliang, lapang kito duduak basamo, sampik duduak surang. Dek kami jo baiyo duduak basamo, nak kami bao kato baiyo dalam bamulah, iyo manunggu nyo Mak pangka siko. Anu, Mak. Yo. Sarupo mangko takana, sapakat mangko manjadi, babaliak jo ambo ka mamak, tantu nak maulang kato mamak tadi, alah kato mamak tadi babunyi nan kami danga. Batantangan ka anak ka tangah, minum aia, makan kue nan talakak, kan baitu, Tuan Amak? Iyo, bana. Dek kami, dek namo bako lah kami dapek saiyo rundiang sasuai ko bulek tu lah bisa digulung, picak lah bisa dilayangan. Satantangan jo masuak amak tadi lah sapucuak, ka kateh lah sapucuak, lah ka bawah lah saurek, lah saniak bana, minta itu pang ka mano, Mak? Sapanjang kato mamak tadi, ko kateh juo lah sapucuak, ka bawah lah saurek. Tapi sapanjang baitu, Mak, dek apo basa dalam ulun, kito pulak ka urang sayang. Bapa lalu dah, Mak? Mak dah juo. Urang sumando. Iyo, Mak. Jadi, urang sumando sipaik mananti, di kami sipaik baiyo, lai tananti nan datang, lai tingga tananti. Lai tatunggu nan tibo. Kok di silau lo lah bana lupo, kok di danga lah bana bunyi lo. Tapi, samantang pun baitu lo. Elok sakali urang batalun, jadi suto jo banang dikambang sampai ka ujuang, lagi lai indak ka barubah lo. Tapi, samantang pun baitu, kok iyo ka baranak balai, lai indak bisa ka dikambang lo. Duit caro nan biaso. Ikai sampan ka ulu, sawu dibuka di maru. Bamulo dari malu lalu nak kami dua puluah, sawu dua puluah. Halo. Tambah, Mak. Lalu. Nah, sapanjang rundiang mamak tadi lah kami, Mak, sapanjang kato lah kami danga, sapanjang bunyi, alah bunyi nan tadanga. Lah kami kata itu kan itu, Mak. Iyo, bana. Tidak usah pakai dulu, sebelum kada mulai kami dulu pakai dulu, mamak ulang sama dulu tu, bana. Iyo, bana, lo. Kalau kada ada kami, Mak. Urang manjadi manjadi, kami manjadi salah banang. Kuliah kami dahulu, yang dek mamak di balakang. Ibarat urang ka mangaji lah, sakitar basamo kito tambah. Samo jo bismillah, aja kito mulai lah. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kato dimulai maminta ampun kapado Tuhan, sagalo puji bagi Allah, salawat diaturkan kapado Nabi, maaf diminta ka nan banyak. Bamulo jalua diserahkan, kanai kulari nan bapulun, bamulo kato ka disambahan, manyusun jari minta ampun. Mangko tahimpunlah salam jo sambah kapado niniak mamak nan gadang basa batuah, basa di adat jo pusako, gadang di anak jo kamanakan. Nan kabasaran adat jo pusako, nan mamakai cupak dengan gantang, nan manuruik jari jo balabek, manuruik uku dengan jangko. Kok indak mamak tasabuikkan namo, tabilangkan gala, rida jo maaf ambo minta. Masalah padi katitiran, makanan manak balam janji, sukuju di pandan banyak, bakelok jalan nan tatuju. Ambo ka manyambah, ka maangkek tangan, sarato suaro nan babunyi, tujuan kapado niniak mamak, taruih kapado urang sumando, cukuik jo bako, cukuik jo bundo kanduang, di sinan imbau ambo tiboan. Tapi samantang pun baitu, mak, tembak dibari baalamat, kato dibari batujuan, kapado niniak mamak, ateh silang pangka rajo pokok, kato malibo. Sambah, Mak. Paralu, Mak. Alah kato nan ditiboan kapado niniak mamak, tuluih lah tibo di nan nyato, pandang lah tibo di nan rupo, nyato pusako bainggeran, nyato adat bateh tumbuah, nan tumbuah sarupo iko kini. Kito di dalam duduak sahamparan, ado ko nak jauah nan ka ditunggu, dakek nan ka dinanti, saruan nan ka datang, imbau nan ka tibo, itu saluan kami kapado ateh silang pangka rajo pokok. Nah, sambah, Mak. Lah sampai, Mak. Sakiro. Sapanjang kato Mak tadi, kato nan sabananyo. Tapi samantang pun baitu, Mak. Ndak kami hangau pulo kiri jo kanan, nak kami cari kato saiyo lai, jadi sayo malalui. Manunggu jo Mak sabuto. Manunggu siko. Mak, iyo. Iyo, Mak. Alah ka diimbau kapado mamak kini ko, ko bisi lah samo ka langan limau, samo ka lapau, tantang silau nan urang limo suku. Apolah bunyi dana? Iko nan duduak samparan, alah ka sacukuik salangkok, alah ka salimuik salapak. Ado ko jauah nan ka tatunggu, dakek nan ka iko nanti, saruan nan ka tibo. Ko tunggu je lah, Mak. Alah sampai tu, Mak. Kiro-kiro, Mak. Sapanjang kato mamak tadi, itulah kato nan sabananyo, bana ndak ado ka pangka pati, ndak ado ka paungkai. Tapi samantang pun baitu, Mak, dek kami duduak samparan, nak kami bawo kato baiyo, iyo manunggu jo mamak tu kutiko. Biasolah, Mak. Amak, lah Sawik makanan lantak, Mak, takurua makanan kunci, babaliak ambo ka mamak nak maulang kato nan tadi. Dek mamak sipaik mananti, dek kami sipaik baiyo, lai tananti di nan datang, lai tatunggu di nan tibo. Sapanjang rundiangan mamak tadi di ujuang bumi nan kami danga, kito nan duduak sahamparan ko, adokoh jauah nan ka ditunggu, dakek nan ka dinanti? Kan baitu kato mamak tadi. Iyo, bana. Kami ateh namo nan mamak di ujuang, Mak, lah dilayangan pandang jauah, lah ditukian pandang dakek, kini ko raso-rasonyo iyolah satiti salangko, sarimbun sarampakan, ndak ado jauah ka ditunggu, dakek ka dinanti. Pulang dulu kapado mamak, pulang, Bapak. Lah sampai, Mak. Sakiro-kiro. Sapanjang kato mamak tadi, iyo pulo, Mak, kironyo, tapi salangkah pun baitu, Mak. Jo kito iduik jo bako, kito datang ka bako, Mak, pulang. Bako. Tapi salangkah pun baitu, Mak, ko iyolah sarimbun sarampaknyo, lah sacukuik salangkoknyo, dek kato basa dalam mamulo kito pulang ka basa. Mak lo basuku. Alhamdulillah. Mak lo basuku. Jo mangkuto. Alah ka diimbau mangkuto kini ko. Tintang silo Mak Limo Suku tadi kapado kami mamak dalam suku Caniago nan ampek paruik lah kami bao kato baiyo sarato jo bako. Kito nan duduak sahamparan kini ko alah ko sacukuik salangkoknyo, alah ko sarimbun sarampaknyo, kan batua nah? Bana. Alah kami mau pulo kini jo kanan, lah kami pailia kamudian, raso-rasonyo iyo lah sacukuik salangkoknyo, alah sarimbun sarampaknyo. Lah paralu babulan tak baliak pulang, baliak pulang, Mak. Alah sampai nyo, Mak. Kiro-kiro, Mak. Ko iyo ndak ado jauah ka ditunggu, dakek nan ka dinanti, Mak, nyo, Mak, ibarat kayu nan tabanam, rasuk paranca nan lah cukuik, tonggak jariang nan lah ado, kuku jo jangko nan sasuai, tingga dek tukang nan bakarajo. Di samantang pun baitu, Mak, tuah karajo tantu ka bakakok, tuah kato tantu ka basampaian. Kok ado karajo nan ka dikakok ataupun kato nan disampaian, iyo bapaluang lalu ka pitih mamak, Mak, pulang sambah, Mak. Sapanjang kato mamak tadi, iyo pulo, Mak, takaruak lai ka bajagoan, lupo lai ka banyian. Tuah karajo ka bakakok, tuah kato ka basampaian. Dek ado karajo ka bakakok, tuah karajo sajo ka bakarajo. Bapalalu dah, Mak. Langsuang ando. Apolah ka disampaian kapado langsuang ando kini ko. Satantang tuah karajo ka bakakok, tuah kato ka basampaian, ko ado karajo ka bakakok, kato ka basampaian, duo ka duo kato ando. Alah sampai, Mak. Kiro-kiro ni. Sapanjang kato mamak tadi, kareh lah labiah barinang, janiah lah labiah babasuah. Elok bapaneh sudah ujan tarang babulan ampek baleh. Tapi samantang pun baitu, Mak. Kami putiak urang sumando. Baju dalam bapangka, bapangka pulo, Mak. Nak kami supayo sakali sajinjiang, sakato lain di batin. Kato dilatak dalam baleh, bana disimpan di lembago, rundiang di lembago, manunggu mamak di batiko. Manunggu kami, Mak. Iyo, sambah sendiri, Mak. Mak Oka. Mak Oka. Dek mamak sipaik mananti, dek kami sipaik baiyo di dalam negeri samparan. Lai tananti datang, lai tatunggu nan tibo. Sapanjang rundiang mamak tadi, tuah karajo ka bakakok, tuah kato ka basampaian. Iyo, ado karajo ka bakakok, tuah kato ka basampaian. Tapi samantang pun baitu, ruponyo nan kapipih dalam tiap pun angin dari ini. Samantaro kita kata, kami yang tahu, Mak. Balalu lah tuah karajo ka bakakok, kato ka basampaian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jo bismillah kato nan mamulai, disusun jari nan 10. Maminta ampun kapado Tuhan, sagalo puji bagi Allah, salawat diatur kapado Nabi, maaf diminta ka nan banyak. Bamulo jaleh disarahkan ka nan iko lari nan batulun, bamulo kato disambahkan disusun jari minta ampun. Mako tahimpun salam jo sambah kapado niniak mamak nan gadang basa batuah, basa di adat jo pusako, gadang di anak kamanakan. Nan kabasaran adat jo pusako, Mamakai cicak di nan gantang, manuruik bareh jo balabeh, kok indak mamak tabinang galak, ringga jo maoh ambo pintak. Masuaklah padi ka pikiran, makan anak dalam jambi, sikudu di badan banyak, babelok jo nan taputu, ambo ka manyambah ka mangko sanan, sarato sawo nan babunyi, tubuah kapado niniak mamak, cukuik murah limo suku. Sambah, Mak. Sambah, Mak. Sungguahpun niniak mamak nan ambo sambah, rapek sagalo niniak mamak, sarato guru dengan labai, sarato malin jo ulama, nan badunsanak, nan basudaro, nan bakaum bakaluarga. Bako basamadan anak baranak ipa bisan, cukuik di urang limo suku, taruih kapado bundo kanduang, sambah di sinan ambo tibo. Indak nan daripado itu, supayo tabak dibari ulama, supayo kato nan basasaran kapado mamak pangka, kato ambo tibo. Sambah mamak pangka. Lalu lo. Jadi sambah nan nyo jaleh, buah runduang nan nyo nyato, nan tapek sarupo iko kini. Adat nan duo salanggano, cancang nan duo salandasan. Nan partamo sarak mangato, kaduo adat mamakai. Tibo di adat ka mamakai, talakak puntiang dahulu di bawah gumpalan tali, asa mulo kato dahulu tibo di mano nan tajadi. Partamo sambah manambah, nan kaduo baso jo basi, nan katigo siriah jo pinang, nan talatak di tangah-tangah, dalam karano nan talatak di tangah-tangah, manjadi kapalo baso jo basi. Sambah manyambah dalam adat, tali batali undang-undang, nan tasabuik di muluik manih, nan tapakai di baso baiak. Muluik manih panampuang kato, baso baiak mulo dibuli, dalam tupak nan piawai, adat banamo sopan santun. Adat di lauik baguru mudi, adat di galandang basuaro, adat di alek barajo janang. Kok dikaji si guru mudi, tahu di ombak nan basabuang, tahu di angin nan basuru, tahu di pasang turun naiak. Kok dibuka si juaro, tahu dek tuah sisiak ayam, tahu dek bulang nan makitu, pandai managah manampi taruih. Kok dikaji si juru janang, tahu dek urang dengan junjuang, tahu dek cakak dengan kaik, pandai maagak lalu bakurang. Limbah nan daripado itu, ramo-ramo tabang malayang, malayang ka Koto Tangah, banyaknyo 44. Indak karano alang kapalang talatak di tangah-tangah, di lingkuang nan alek nan rapek. Buruang sumurak, buruang sumuri, manari ateh pamatang, siriah galak pinang manari, mancaliak alek nan lah datang. Lorong kapado caranonyo, carano Banda Redo Ali, buatan tukang koso gadang, nan rimbun bungo kalipih, nan ranggah bungo kacimbuang, nan kungkung ganda tanggo, nan lampik alang baruba. Satahun dipanggang bumi, samusim dibuka Cino, usah saratak langik pun sudah. Lorong kapado sungkuak caranonyo, balamak urang mamotan, tanun banamo silang suto, bauki babungo rampai, batu rajo banang ameh, balipih bapalih paku, ragi nan samo balik bala. Baratuih kaco di tinggi, batabua tanun di tangah, kilau gumilai cahayonyo, sarupo bintang ateh langik, bintang kudarat bakuruniang. Lorong kapado sirihnyo. Sirihnyo urang sampuak ari, tampuaknyo bakuku balam, gagang bagai suanso, buah diambiak ka tanaman, batang diambiak ka paturuan. Satahun dalam gunuangan, usah ka mati lalu basudo. Lorong kapado pinangnyo. Pinang piara aia manih, tumbuahnyo di kida rumah. Kok tingginyo panjek-panjekan, kok randahnyo jangkau-jangkauan, pucuak malawai kawan pucuak. Satahun tupai jo mamanjek, lah pulo mampu turun, lah mampu turun. Samusim salodang jatuah, tibo di bawah daji ambun, nan badamo siang sore. Lorong kapado gambinyo, gambing kuniang sarupo dadi, buatan Puti Sari Lamak, kok manihnyo tingga di lidah, kok kaliknyo tingga di rakuah. Lorong kapado sadahnyo, sadah putiah ambun baguno, dibasuah jo aia bungo, dibasuah, dipatuih jo batu santan, dicupeh jo amboi-amboi, dipalih jo jari manih, bakisa ka jari tunjuak, mambayang ka talapak tangan. Lorong kapado timbakonyo, timbako alih ambun babelok di, bijo nan datang dari ruhun, patimbayang di lautan, sarupo pada dulu, diampai di buluik tanah, dicambuk di buluik dalam, batangkang masuak di tanah, masuak di ambun tangah malam. Limbah nan daripado itu, tanam siriah, tanam lauak pinang, tanam karakuak di halaman, cabuik siriah gatok nan pinang, gumbuanglah rokok pamainan tangan. Dibuang sawah di alai, dibuang sawah di teroko, walaupun banyak siriah di balai, sadonyo iko ado dalam carano. Siriah salai mintak dikaji, pinang sabuah mintak dibatuak, jadian siriah sakato, nan disabuik siriah sakato, supayo sakabek samo arek, saduo samo matuak, saniaik kito ka nan elok, sapakaik kito ka nan baiak, satantang niaik kaji daripado hari kini. Bina nan daripado itu, takanak duduk, tangkak puntiang dahulu, takanak duduk buah balau, antah ko ulu nan takupak. Sambah alah salam pun lalu, batunggu rinduang daripado dini mamak. Pulang mamak. Sapanjang kato urang sumando tadi, kato nan sabana. Tapi samantang pun baitu, ndak sasuai muluik jo ati, ndak sakato lai jo batin, kato latak dalam barih. Rundiang dulu, ibo buka mananti, mando sakutiko. Mananti, ya. Mak Ujuang. Sambah, Mak. Apolah ka diimbau kapado mamak kini ko, lah manitah pulo urang sumando kito. Apolah sititahnyo, satantang siriah dalam carano, siriah salai mintak dicabiak, pinang sabuah mintak dibatuak, rokok sabatang mintak diisuak, dijadian siriah sakato, sakabek mangko arek, sabuah samo mati. Saniaik kito ka nan elok, sapakaik kito ka nan baiak, batunggu rundiang. Lah sampai tu, Mak. Iyo, tu lah, Mak. Sapanjang kato mamak tadi, itulah kato nan sabananyo bana, ndak ado ka pampang pacik, ndak ado ka paungkai. Tapi samantang pun baitu, dek kami duduak samparan, kami bawa kato baiyo, manunggu mamak carito. Biasolah, Mak, manunggu. Nyo, Mak. Balalulah, Mak. Dek mamak sipaik mananti, dek kami sipaik baiyo, lai tananti di nan datang, lai tatunggu di nan tibo. Sapanjang rundiang mamak tadi nan datang dari urang sumando kito di ujuang bumi nan kami danga, siriah salai mintak dicabiak, pinang sabuah mintak dibatuak, rokok sabatang mintak diisuak, kan itu bana kato mamak. Iyo, bana, Mak. Kami ateh namo mamak nan di ujuang, Mak, lah kami ampiang, picak-picak lah kami guluang, bulek-bulek, kok picak lah bisa dilayangan, kok bulek lah bisa diguluangan. Satantang siriah ni mamak, siriah nan datang dari urang sumando tadi. Siriah salai lah umpamo kami cabiak, pinang sabuah lah umpamo kami batuak, rokok sabatang lah umpamo kami isuak. Lah kami jadian siriah sakato, nan disabuik siriah sakato, sakabek samo arek, sabuah samo mati, saniaik kito ka nan elok, sapakaik kito ka nan baiak. Pulang mari kapado mamak, pulang sambah. Sapanjang kato mamak tadi, kato nan sabananyo, Mak, iyolah tantang itu, Mak, kato nan sapucuak ka bawah sabuik. Dek kato basa dalam ulu, kito pulang kato kasana. Iyo, balalu, Mak. Bako saniaik sajo tadi. Urang sumando. Tamalanggang bak mangkuto rajo dalam balaulan, babaliak ambo ka maluang, lah mangka kato mupakaik. Iyo, balalu. Satantang siriah urang sumando tadi kapado kami niniak mamak nan ampek buah paruik dalam suku Caniago. Satantang siriah dalam carano, siriah salai mintak dicabiak, rokok pinang sabuah mintak dibatuak, rokok sabatang mintak diisuak, dijadian siriah sakato, sakabek mangko arek, sabuah samo mati. Saniaik kito ka nan elok, sapakaik kito ka nan baiak. Kan itu bana lo. Sakiro-kiro, Mak. Satantang siriah dalam carano, siriah masaknyo tigo parakaro. Nan disabuik masak tigo parakaro. Nan partamo masak di gagang, nan kaduo masak di kunyah, nan katigo masak di mupakat. Nan disabuik masak di gagang, tampuak layu daun kunyah, daun siriah nan mangurusi. Dia ulek, disabuik indak tajalani, diulek indak talamakkan. Tampang kau buku dari tampuak, lah usah digaruk dari tutuang, malah kamudian tampang kau dari sarok sajo. Nan disabuik masak di kunyah, katiko tampuak lai bagatah, daun nan sadang lai baminyak. Tintang dipucuak pinang mudo, dirayu sadang juo bini mararak, naiak ka carano, diumpang digumam-gumam, digumam manjadi satu. Manih tingga di lidah, kalek tingga di rakongan. Maruang salalu tubuah, sajuak anggoto katujuahnyo. Nan disabuik masak jo mupakat lo, Alun tacaliak, alun diliek nan lah nampak, alun diawai nan lah taraso. Dipandang siriah lah tahu kalek jo manih. Baitu pulo pinang jo saga. Alun diliek nan takalam pilek bulan nan sangkak 30. Alun diliek nan lah tamakano, raso lah tibo dalam tubuah. Satantang siriah nan carano, indak masak di gagang doh, indak masak pulo di kuda basirah bibia. Izin jo nan sumando, siriah nan sumando, kami masakkan jo mufakat. Dirapi-rapi daun siriah, dikabek-kabek aka rotan, disusun-susun daun padi. Kandak nan sumando lah kami bari, pintak nan sumando lah kami palakuan. Apo ko niat jo mukasuik dalam ati? Ulang dulu nan sumando. Alah sampai, Mak. Kiro-kiro. Aman, Mak. Balalu. Sapanjang rundiang mamak tadi, lah diimak sapanjang kato, lah didanga sapanjang bunyi, alah bunyi nan tadanga, kini dimasak di mufakat. Kami di pihak Rao Sumando sanang ati, sajuak pikiran, ka puncak raso dapek angin, ka lurah dapek aia. Tapi samantang pun itu, satantang niat jo mukasuik kami. Kami di pihak Rao Sumando nak mamulangkan siriah ka gagangnyo, nak mamulangkan pinang ka tampuaknyo, nak ka dipulangkan angkunyo. Arti bana anak dek kami, kamanakan dek mamak. Dek ketek pandan di limbo lah, gadang pandan di banda, lidi diambiak ka jadi satu. Ketek anak tu lah kami bari namo. Kini lah gadang, mintak diturun bagala, karano di talingo urang basuku. Itu sagadang ka mamak. Lah sampai lo. Sakiro-kiro. Sapanjang kato mando tadi, kato nan sabananyo, tapi samantang pun baitu lo, kito duduak baujuang, bapangka duduak basamo dalam pihak, lah ka mancari kato baliau nanti, sumando. Mak Ujuang. Iyo, Mak. Alah ka diimbau kapado mamak kini ko, satantang silau dari urang sumando kito kini ko. Apolah siko bisi lah samo ka dalam aia, imbau lah samo ka dalam ampau. Satantang bunyi nan kito danga, Mak. Dek ketek pandan di limbo, gadang pandan di banda, lidi ka diambiak ka jadi satu. Ketek anak ko lah dibari namo dek bapak di baliau. Dan disalang pulo, Mak, jo ka suruah jo mangaji. Kini lah masuak lah masuak, mintak diturun gala. Mangko ka diimbau kapado mamak, nan di ujuang nak mamintak jo lantak saragam, supayo lenggang lah saiyo, saiyo kito ka elok sapakat kito ka batunggu dia. Alah sampai tu, Mak. Kiro-kiro. Sapanjang kato mamak tadi, kareh lah labiah bak diinang, janiah lah labiah bak dibasuah, elok bak paneh sudah ujan, tarang bak bulan 14. Gantang dek budi caniago, cupak dek koto urang panjang, lapang kito duduak basamo, sampik kito duduak surang. Dek kami lai duduak basamo, kami bao kato baiyo manunggu mamak kutiko. Manunggu kutiko. Ah, Mak. Oh, lalu, lalu. Ah, dek mamak sipaik mananti, dek kami sipaik baiyo, lai ka nanti di nan datang, lai ka tunggu di nan tibo. Sapanjang rundiang mamak tadi, di ujuang bunyi nan kami danga, nan datang dari urang sumando kito. Ketek pandan di rimbo, gadang pandan di banda, lidi diambiak ka jadi sapu. Ketek anak ko iyo lah dibari namo. Gadang tantu ka diturunan gala, karano lah masuak di rumah suku. Kan baitu kato mamak tadi? Iyo, kan. Ah, kami ateh namo ni mamak nan di ujuang, mamak. Lah kami ampiang picak-picak, lah kami guluang bulek-bulek, kok picak lah bisa dilayang, kok bulek lah bisa diguluang. Satantang niat mamak tadi, lah saniat kami tantang itu. Utang dek mamak mambalalu, pulang sudah. Sapanjang kato mamak tadi, sanang ati sajuak pikiran. Kok iyo lah saniat tantang itu, Mak, dek kato basa dalam bulu, kito pulang ka bangsa. Alah, sumando. Iyo, Mak. Tabang langgang babutuah, jo bajalan balaulat, babaliak tu angko ka mando, lah mantang kato mufakat. Apolah kato mufakat satantang niat mando tadi? Siriah nak pulang ka gagang, pinang nak pulang ka kampuang, nanti sabana, nanti sabananyo. Dek ketek pandan di rimbo, gadang pandan di banda, lidi ka diambiak ka jadi sapu. Ketek anak ko lah mando bari namo, kini lah gadang, kalau lah masuak, mintak diturun gala. Kan batua lah. Sakiro-kiro. Dek kami lah dapek kato sapakat, tapi samantang pun baitu, jalan tarantang ka batampuah, cupak tagak nasi. Tuah karajo ka bapokok, tuah kato ka basampai, dek ado karajo bapokok, iyo balalu lah sumando. Lah sampai, Mak. Sapanjang rundiang mamak tadi, alah tarang nan babulan ataupun siang malam hari, tapi samantang pun baitu, Mak. Iyo, mananti Mamak datang, nak kami antar datang ka dalam. Mananti kami. Alah, balalu lo. Sapanjang parmintaan Mamak tadi, kandak buliah pintak balaku. Tapi samantang pun baitu, samantang adat nan tangah. Iyo mintak diliek dipareso, alah kok sacukuik salangkoknyo, alah kok sarimo salampaknyo. Ado kok kurang ka dicukuik, tantang ka dibilai. Tapamandang Mamak dah. Eh, lah sampai lo. Sampai tu lah. Eh, sapanjang kato Malo tadi, ko Magiro, tapi lah sasuai. Mungkin jadi lah sanato lai jo, atau dilatak balam bari, bana lai jo panggilan baguru. Iyo, dia lah, kau kai mananti, yo, Malo. Eh, Mak Lijo. Iyo, Mak. Alah ka dibawa ka rumah Mamak kini ko. Ko bisi lah samo ka dalam limbo, lah samo ka lapau satantang adat nan ka tangah, iyo mintak diliek dipareso. Alah ko sacukuik salangkoknyo, alah ko sarimo salampaknyo. Batunggu rundiang lai Mamak, pulang balun pulang, Mak. Alah sampai tu, Mak. Kiro-kiro. Eh, sapanjang kato Mamak tadi, itulah kato nan sabananyo, gantang dek budi caniago, cupak dek kato urang paliang, lapang kito duduak basamo, sampik kito duduak surang. Dek kami lai duduak basamo, kami bawa kato baiyo nu, manunggu jo Mamak kutiko. Eh, manunggu kami, Mak. Lah, lah, lah. Amak, taparuik makanan lantak, Mak, takurang makanan kunci, babaliak ambo ka Mamak, nak maulang kato nan tadi. Dek Mamak sipaik mananti, dek kami sipaik baiyo, lai ka nanti di nan datang, lai ka tunggu di nan tibo. Sapanjang rundiang Mamak tadi di ujuang bunyi nan kami danga, satantangan adat nan ka tangah, mintak diliek dipareso, alah ka sacukuik salangkok, sarimbun sarampak, ado kok kurang ka ditukuik, cancang ka dibilai. Kan baitu kato niniak Mak tadi? Iyo, bana, Mak. Eh, kami ateh namo niniak Mak nan bajuang, Mak, lah kami layangan pandang jauah, lah kami tukian pandang dakek, lah kami liek lo kiri jo kanan, ilia jo mudiak. Raso-rasonyo iyo alah sacukuik salangkok, sarimbun sarampak, ndak ado kurang ka ditukuik, cancang ka dibilai, lah panuah bak bulan 14. Lah maklum kapado Mamak. Eh, sabana kato Mamak tadi, iyo pulo Mak kironyo, kok iyo alah sacukuik salangkok, alah sarimbun sarampaknyo. Dek kato basa dalam muluik, kito pulang kato syarat. Iyo, balalu, Mak. Urang sumando. Dek urang sumando sipaik mananti, kami sipaik baiyo di dalam iduik sampah, dalam lapek kato saiyo, rundiang sasuai satantang adat nan ka tangah. Rupo-ruponyo iyo lah sacukuik salangkoknyo, Mando, lah sarimbun sarampak. Lah panuah bak bulan 14, pulang balun pado urang sumando. Alah sampai lah, kiro-kironyo. Eh, bilo nak ado kurang dari tukuik, cancang ka dibilai, kami juo rasolah sanang, sacukuik pikiran ka pinta, raso dapek angin, kurang dapek aia. Tapi samantang pun baitu, Mak. Kalau itu, kalau yang tadi, kita kalau kecil, Mak. Buat karajo ka toko, buat kaco ka sampai ka makanan. Bila karajo ka toko, Mak. Balalu, lalu. Eh, Mak, mau izin dulu, Mak. Karano sampai pulang rami itu, kok peluangnyo, Mak. Agak ragu kami nak pulang, Mak. Sirah doh ko, Lei. Sirah pakai pulai ko doh ko. Cukuik kamari ni ko, Pak. Bilang ko ganti ko. Kain songket ado, kain songket ado. Oh, dah. Itulah. Kadang anu, Balik, Pak. Pun cici. Yo, kok rapek tampil sarancak-rancak. Ah, tu, ah. Kira lah. Semua tu bocor. Itu sabut. Kalau itu, itu, ah. Kepala saya masuk dalam. Balik ka dalam, Dik. Balik ka dalam, Dik. Ado ka tangah, Dik. Ah, tu. Samo nan di bawah tu. Apo duku nak je tu? Tempek nak je. Tempek dari pinggang nak. Itu pinggang baru. Duku tu. Ha? Kambang baju tu. Tu kambang baju tu. Kalua nak. Masuak ka dalam karah baju tu. Ah, tu. Hah? Mak Santang. Iyo, balalu, lalu. Sapanjang parmintaan Mamak tadi, tantang pasal marapulai, ateh namo kami raso mandawalah kami lakukan. Tapi samantang pun itu, Mak, kami di pihak urang sumando, Mak, iyo lah mambilang puluah, iyo lah datang pulang-pulang ka tampuih, arti bana, Paneka buruang atau di lalu paneka manih, tapi di paneka mah. Bapulang bangun, Mamak. Lah sampai nyo. Sakiro tu lah. Satantang kato urang sumando tadi, kato lah datang batarimo sambah nan tibo bamulo. Tapi satantang buruang baitu, satantang pakai rapulai, iyo ado nyo kurang kali lai dulu. Manga kato dia mangaji, tantu di mamak. Tibonyo, ndak ka picayo kato baliau nan tibo sabananyo. Nanti, ya. Mak Tuan. Alah, tembok kapado mamak kini ko satantang makai marapulai urang sumando nan nak dianyo. Ko bantuak lah samo kato liek, rupo lah samo kato pandang. Tapi samantang pun baitu, mak, banyak pikiran pulang ati. Alah ko sacukuik salangkoknyo, alah ko sarambun salampaknyo. Iyo, sapamulang mak dah bapulang balum pulang mamak. Alah sampai tu, Mak. Kiro-kiro sapanjang kato mamak tadi, itulah kato nan sabananyo, bana ndak ado ka pampang, pasti ndak ado ka paungkai. Satantang pakaian marapulai, Mak, bak kato-kato urang sumando tadi, kok manyarahan mangaji jo ka surau, iyo di mamak tampeknyo. Yo, itulah, Mak, lakehlah pakaian nan tugas dari niniak mamak dulu, baru mintak diliek di pareso. Pulang dulu, Mak. Sapanjang kato mamak tadi, iyo, tapi sabanta pun baitu, alah saniat kito alah, datang ko. Manyarahan jo mangaji, Mak. Kami tabian sajo, Mak, tuo karajo ka bakako, tuo kato ka basampai, tuo karajo sajo ka mulai, Mak. Balalu, Mak. Untuk cari saya, kami selalu sama. Taruih sajo lah, taruih sajo lah, taruih sajo lah. Ah, itulah, Mak. Dah. Kato sapakat kini ko kan kito ampek buah paruik, dek lai ado lo kini ko di dalam paruik pandito nan bagala Malin Marajo. Ah, saniat kito, Mak, yo, pulang dulu. Lalu selamat. Yo, saniat. Woi. Anu. Anu. Ko, ko, ko. Ko lah, secara langsung, maksudnya. Gitu lah. Hah? Gitu lah. Tak samangat tadi, kalak buliah mintak balaku. Tantang pakaian marapulai kini ko. Manyarahkan suruah jo mangaji tantang tibo, tapi samantang baitu layang tu lah pandang jauah, pukiak lah pandang dakek. Sampai yo, Mak. Sapanjang kato mamak tadi, kan adalah pribadi nan jadi babati, cara babulan sampai bulan. Tapi samantang pun baitu, Mak. Kok nak dukun dari cukuik santiang ka dibilai. Kami pikia urang sumando. Cuma kato dulu lah, pasal jalan dak batampuah, nan urang kato tadi, apo kato nan tadi. Kami pikia urang sumando nak mamulangkan suri sagagak nan urang pun nak batampuahnyo. Arti bana, anak dek kami, kamanakan dek mamak. Dek kecek pandai di rimbo lah gadang pandai di banda, nujah ka diambiak jadi satu. Kecek anak tu lah dibari namo, kadang mintak diterimo gala. Karano Lah batarimolah inyo cukuik. Itu kapado Mamak. Lah sampai lo. Kiro-kiro. Sapanjang kato urang sumando tadi, kato nan sabananyo, Mak. Tapi sabananyo alun batua. Ndak saniaik muluik jo ati, ndak sakato lahia jo batin, kato latak lamari, bana disimpan di rumah. Kito duduak baujuang bangka. Ndak kami cari kato baiyo, mananti urang sumando. Mak Lujuang. Iyo, Mak. Apo nan diimbau kapado Mamak kini ko, satantangan silo nan sumando tadi, dek ketek pandan di limbo, gadang pandan di banda, lidi ka diambiak ka jadi sapu. Ketek anak ko lah dibari namo dek bapak jo mandianyo, dek suruik di salam pulo, ka surau jo mangaji. Kini lah masuak dalam limo suku. Kalau lah masuak dalam limo suku, iyo dimintak katurunan gala. Mako ka diimbau kapado ni Mamak nan Lujuang, nak mamintak, nak mancari jo lantak saragam supayo lenggang nak salin. Saniaik kito ka elok, Mak, sapakat kito ka elok. Katumu dia, Mak. Alah sampai, Mak. Kiro-kiro, Mak. Sapanjang kato Mamak tadi, itulah kato nan sabananyo, bana ndak ado ka pangkuang, tapi ndak ado ka paungkai. Tapi samantang pun baitu, dek kami duduak samparan, kami bawa kato baiyo manunggu jo Mamak sadiko. Biasolah adat nak manunggu, Mak. Mak, dek Mamak sipaik mananti, dek kami sipaik baiyo, lai ka nanti di nan datang, lai ka tunggu di nan tibo. Sapanjang rundiang Mamak tadi nan datang dari urang sumando kito, ketek pandan di limbo, gadang pandan di banda, lidi diambiak ka jadi sapu. Ketek iyolah dibari namo, gadang tantu ka diturunan gala, karano lah masuak limo suku, kan baitu kato Mamak tadi? Iyo, bana, Mak. Nah, kami teh namo Mak Jan Lujuang, Mak, lah saniat kami tantang itu. Tapi samantang pun baitu, Mak, ka untuak malewani jo di Mamak tadi ni, Mak, lah malu kato Mamak. Sapanjang kato Mamak tadi, iyo pulo, Mak, kironyo. Kok iyo lah saniat tantang itu, Mak. Dek, apo namo, tabang langgang, Mak, mangkuto rajo bajalan daulat. Kito tabiak sajo ka di pantan, Mak. Mak di pantan, iyo, Rajo Mangkuto. Iyo. Apo lai diimbau ka Rajo Mangkuto kini ko, pandeka buruang di garo, pandeka rajo di galanggang, pandeka mano di kitabnyo? Satantang malewan anak kamanakan kami, iyo basirang ka Rajo Mangkuto pulang baru. Alah sampai, Mak. Betul. Sapanjang kato Mamak tadi, kok didanga elok bunyi, dipandang elok rupo, tantu di ateh namo pantan kini, Mak, kan baitu? Iyo, bana. Mak, tuah karajo bakakok, tuah kato basampai, Mak, kalau lah titiak dari ateh, nyato anyuik dari ulu, samantaro rundiang kito bateh, tang kami balo. Jadi, Mak. Kalau kita lupa ini pasang televisi, banyak lah, berlalu gitu. Iyo, Mak. Mak Juang. Halo.